أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أمي ألفو كألا بركة كتنسيجي سبحانه وتعالى مساكلما كفو أكنما دولي أنا بانجلي أي مينك دولا وكتا وإن تعودوا نعمة الله لا تحصوها. كألا تنو دولا كاتنو بانجلا كاتنو دسكونا كاتنو جوليسالا masa subhanahu wa ta'ala foli bi lahalaya bɛɛ lajɛlen kan. Sankolo tigi ala ni dugukolo tigi ala danfɛn bɛɛ lajɛlen jigitugu masa k'a fo k'a barikada ale min y'an bɔ bamakɔ ka se yan. Masa folen kɔfɛ ka tanga ɲini a fɛ subhanahu wa ta'ala a ka hinɛ an kelen kelen na a k'an bɔ an ni dungaw bolo, a k'an bɔ an janɲɛkow bolo, a k'an bɔ iblisa bolo, ka ɲini ala fɛ a ka hinɛ an na. Ame domi komi bi ay beta e chamanche ma foni ala hinana jomina ka deli subhanahu wa ta'ala ay hinana jomunu na ay yafa jomunu ma ay jomunu kanda ay jomunu kanu ala kan fauluka kan sinsina to bakali hakimu masani kodo masani jabaru masa dako nye kilimpe o masami be se gnye bela masami be se kana gelena masami me senta dabla neti tubi masami me sila dakuru nyekeli masami me se chela be se musula abi se demsen na be se mokorbala na ko net jon kanka da alaina jon kanka alado jon kanka sanye awa jon kanka don ko fendo yida femi to ko alakina te flying kan sinsina to ar-rahman ar-rahim je hina fitini hina banta barkate hina ina funi jomi sana ala nya kono wa bal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kashiriya dugula kashiriya bangila kuma shite funa kira alai kisini ne mani barka ala ko jini Muhammad Mustafa kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anaka so dunkew anaka sahaba nyumon ani jonma mun tuko fo kasi nyawli doma o kofe mbalma muso min temena nyembe foli la sama kanga malmatu bafo no e mamaye ka foli la sama ka kai befo radio kodonso ka foli la si awerma watu kornendo kosebe wala ndam diranema samantia mi betubila a kelen kele a bebe fen duruma a kelen kele be se ka inerke nga tuma do amba be fara nyogon ka dakuru nyekili ka do miniti damani kono hada madin ka se ka tata sohala fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
ni ala kuma fo an b'an da de wajulu banna o jɔn minnu sɔnna tuubi ma jɔn minnu siranna ala ɲɛ jɔn minnu ye ala dɔn ka ala kanu ka sɔn ka tuubi an y'olu laban ye o wajulu banna jɔn minnu fana ko ko n t'a dabila u labanna cogo min a ma dogo mɔgɔ si la nka masa subhanahu wa ta'ala ko ni Allah subhanahu wa ta'ala kumakan a y'a lase k'a ka ɲi mumini dusukun ma nin de ye n siran mama nin de ye n jɔrɔ ni de dusukun kami kami ala tabi ka fɔ dusukun bɛ ka ja an kan ka siran an ka muminiya bɛ cogo di an ka silamɛya bɛ cogo bi ko fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ne ba kan ka to ka kuma ala ka kuma k'a bɛ mumini dusukun magaya de dusukun bɛ ka ja an t'an yɛrɛ peze sisan an bɛ cogo di an ni ala ka relation bɛ cogo di jɔn siranɲɛ ko filɛ malimatu ka kuma ni ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma ni ala t'i bolo mun b'i bolo malimatu n'a ye diɲɛ sanu d'i ma ka wari d'i ma k'i kɛ du ŋana baramuso ye morikan donnaba hasidi kɔrɔ i da ka di nɛn ka di i bɛ se kuma la wallahi ni ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma ni ala m'a yɛrɛ ka ala ya hinɛ a n'a ka se a n'ale yɛrɛ bonya ka ɲumaniya fiyɛ i dusukun kan mun b'i bolo comment yɛrɛ bɛ ka waso ni min ye bi waso kun tɛ anw na o anw de bɛ ka waso ni silamɛya silamɛya ma waso n'anw ye dɛ silamɛya n'a bɛ fɔ ko silamɛ de ka tuubi malimatu silamɛya bɛ min ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun ala ye kangari de da o kana sɔn fiyewu n ka jɔn kana sɔn ka sa n'a ka di ala ye kuma dɔw la sɔn hɛrɛ ma ala do munna a ma fɔ ko kana sɔn ka sa fo ka sɔrɔ i kɛra waritigi ye la kana sɔn ka sa fo ka sɔrɔ i ye sobaw jɛ ala mago tɛ nin na jɔn bolo aw la samanti aw la maaba inna akramakum indallah atqakum jɔn min siranna ala ɲɛ ka nimaniya kɛ k'a kɔgɔ disi fa malimatu an m'an yɛrɛ de ɲininka an ka silamɛya bɛ cogo di yɔrɔ degere de do ayi an ma se silamɛya ma fɔlɔ kuma tɛ muminiya ma a kana mɔgɔw tɔɔrɔ ala bɛ bɛɛ dɔn bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn ala bɛ bɛɛ dɔn kɔfɛ bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn ala k'an siran ala ɲɛ malimatu samantiya ba min bɛ tuubi la an ka tuubi malimatu an ka kunu ka bɔ saya la an ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la an ka kunu ka bɔ kirin na an ka kunu ka bɔ ɲinɛ na malimatu ɲinɛ tɛ kirin tɛ sunɔgɔ tɛ maliyɛmuso dusukun sara de ni dusukun sara a bɛ wuli bɔnɛ na ni dusukun sara o de bɛ wolo hasidiya la ni dusukun sara ni de bɛ wolo bɛnsɛnkɔniya la ni dusukun sara ni de bɛ laban wariso la taga la ni dusukun sara malimatu finifɛnw bɛ don ɲɛw bɛ siri ganw bɛ don nka n'i ye an bɛɛ ɲɛda kelen don zaharaw ɲɛda ka sɔrɔ fɔ na dusukun bɛ jukɔrɔ awɔ ni dusukun jara ni de bɛ na ni furusa caman ye ni dusukun jara den ka lamɔ bɛ tiɲɛ malimatu ni dusukun ɲuman tɛ foyi tɛ sa inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum masa bɛ filɛli kɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na tuubi n'i da k'i tuubira n'i dusukun ma tuubi fu tɛ ya silamɛya b'anw da de la bi an bɛɛ ko k'an tuubira malimatu dusukun ma surunya ka tuubi silamɛya bɛ farikolo la a fini donna kɔlɔsiw taara finifɛnw donna cɛw ka kulisiw banna kɔlɔsiw kɛra ka kan fa malimatu a donna kan de la a ma don dusukun na la hawla wala quwwata illa billah wallahi n'anw kun tuubira Mustafa danfɛnw la samanti inna arsalnaka shahidan ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر أكمل توبي شيء جولي كليكونو أقول على دوغماني شيء كمي نما مدو دسكون لك مافو داتيو مصطفى من شيء كان أدم دو دسكون لا وإذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا علي تشغل كان دسكون لابي ني دسكون شينا هيرتي والله مالماتو داتو بيتي أي نوتو كولاشي جان سوكو كولاشو بي مان استغفر الله فولا دسكون دي ماميني
astaghfirullah avec fo dumudu astaghfirullah atubu ilay avec fo malmatu ko tabe sokono Allahu akbar. malmatu avec fo hasidia be sena nyoron ko fo be sena ben senfonia be sena ante nyoron ka herefe ala bana jona jomi taslam nyoron ka herefe Allahu akbar. malmatu man ko bi ka tanjami du seconde ka tubi sa date Allah ka hakile nyuma ndama seconde ka tubi samantia bambe tubi la ala ka yafa وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى يا عبادي إنكم تخطئون الليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم الله أكبر يا فدي لابي موي أيا الله لا جدي سانغولا تيجي بمانا dugukola tigi kumana lahushiba tigi kumana ha danfin bɛɛ lajɛlen jigi tugu masa kumana n'a kumana dɔgɔ maa tɛ kuma kɔfɛ tugun kumana wula kumana ala malimatu an ka tubi sa ala ye sara de labɛn tubi jɔn ye tuma dɔ la ala kɛra tun bɛ jɔ a b'a fɔ a ka sabaw ɲɛfɛ n'aw tun tɛ tubi ala tun b'aw bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ na min bɛ jurumu kɛ ka tila ka tubi ala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون منا أنت توبي هيهاتا مالماتو سيني ملك الموت يدجو الكونغو كاسو هاتيغي ما بومور بارا لا فولو كون دينغا ني كو كلي نينغليرا كونو بورا لا كون تانيو كنتكو اكوني يا فا باد لا بجوني جومونو توبيرا كان يمانيا كاكينيو مانكلاوي اسبادي بتاني نيوي نري جومونو كاندارا amuni ala kota shu ani kle amuni ala kota minute be amuni ala kota herbe ay yafa nyini fe wambe yafa atete mo kaseda atete mo kan ala klala قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم ام في على كم فانيتكم وي ام في كم كاني وي ngangan seke be dese dombe na ala be kan kono malbatu bi sede ke be joy itse ka ala take sa jomba ta de ke ka jo itse ka ala take abada ato ni ma to na to ni ko do mi kele ne ba che sigatala wallahi do mi meleke be da kongo sani tse ka fuike milliard blalendo fois carton kele no ka sofa ati funye Allahu akbar milliard be konti la ti fenyo do anga tubi taubatan nasuha يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أنا توبي ألا ما بودي لا جونا ngajo ye ala kotawo ne de yidawo ne ko ngi ka sigine alama aye fadlu folo min ke joye akoni tubi rambe yafa be yafa ima e mal matare yafa sa ay hakli jigi nabi lay Musa alayhi salam jina na geleya kongo na jigi dugu kono banga umbe kasa adama de umbe kasa ata to sina kulula ako ya rahman hine masa ako maube kasa banga umbe kasa ala an kamana gana an sana an jola ala ne kamana gana ne bi deli ako Musa jumu to do be dugula na mabo nte geleya wuli ka bo awkan ala ko tala do be aka ala ko ta dante mena man ma to an kan asirande ne ni fo Bamako bi astan duru de ni ne ni fo jero be nya fo vokalula ngo slama aka tubini ala dimina dongo do amano de man ma to tamashi ne be ala ka dimina ni jumu sera dikere do ma ni ala dimina ate fi mani jema mo yona to abada dondula be kuma do kuma la ako jibrila tani ndugu halaki nyanga tawbe ala ko ta cara atara jibrila tara so doni baw sigilo be ko ane kalana o ko ala doni baw be ko ane kalana kaya damina ulu yela ala ko aya damina ulu yela folo ni ala ko ta sira dikelo ma malmatu ala ko ta te de halaki ni tachinye de jigina malienka malmatu ko be jie kono bi wakati tan labo akabu adama di haklima malmatu cheni che malmatu musoni muso malmatu den santan saba almetini ba betegela bebe jene tan flala Allahu akbar masawita dula malmatu
cɛw bɛ jɛnɛya la muso furulen ni cɛ furulenw ka jɛnɛya ka jugu denmisɛnninw ta ye Allahu akbar. ala an ka tubi Ala ka tubi no ni dara mɔgɔ min na ko nafolo a b'a dun ka sigi ko yɔrɔ min y'i ja ko n wele ala tɛ tɔɲɔli fɛ Allahu akbar. cɛw banna ka musow ka hakɛ di musow banna ka cɛw ka hakɛ di munna ala tɛ dimi malimatu i bɛ ala ka dimi taamasiyɛn dɔ tɔgɔ di don Gabriel Touré kɔnɔ i ka don Ponge dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔ i ka don morgue kɔnɔ i k'a lajɛ ɲɛnɛmaya bɛ ka taa cogo min ni ala diminen n'a ma dimi taamasiyɛn de bɛ k'o la o ala bɛ dimi malimatu kabako kɔrɔfɔli kɛra sanga wuli ye malimatu ne siranna an ka siran saya bɛ maa min ye ni siran ka kan siga gɛlɛya bɛ maa min ye e de ni siran ka kan wallahi kelenna dani bɛ mɔgɔ min ye e de ni siran ka kan a ye to an ka siran a ye to an ka jɔ an ka siran ala ɲɛ wallahi ni jɔ min siranna ala de ɲɛ ala b'i kanu ka k'i fɛ i b'i sen bɔ kɔ caman na malimatu i ko in bɛɛ kun de ala ɲɛ siran ɲɛ de banna dusukun na ni jɔ ma siran ala ɲɛ i bɛ tubi cogo di n'a bɛ bɛɛ kɔnɔ de ko saya ye tiɲɛ k'an tɛ sara n tɛ mɔgɔ si sɔrɔ ma taa k'o nana o i fa ma b'i bolo k'o nana i ba ma taa lahara k'a ye lɛtiri ci i ma dankadenya jumɛn t'an na dɛ sa ka wuli kiyama an bɛna jɔ yawma tubila sarawail fama lahum min quwwatin wala nasir an bɛna taa jɔ a ɲɛkɔrɔ Nabila Musa ye dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko bɛɛ ka bɔ dugu man bon bɛɛ bɔra a ko an ka taa kungo kɔnɔ a ko Nabila Musa ye taa kungo kɔnɔ n bɛna jurumuntɔ yiri la malimatu i bɛna tubi samantiya dɔ yan di u taara kungo kɔnɔ mɔgɔ bɛ ka bɔ kelen kelen cɛ jɔlen a yɛrɛ bɛ ala ko ta min na ani ala b'a dɔn yastaghfuna minan nas wala yastaghfuna min Allah mɔgɔ b'i dogo mɔgɔ la jɔn bɛ dogo ala la sa masa min b'i joli sira dɔn k'i dilan i ba dɛbɛ la dibi 3 kɔnɔna k'i ka ɲɛnɛmaya nɔgɔya jɔn b'e dɔn ka tɛmɛ ala kan a y'i bolo don a y'i da don a ka fini kɔnɔ malimatu a kasira a y'a ko ala ne faw bi yan ne baw bi yan ne kabilaw bi yan ala bɛ sɔn ka ne malo ala ne ye layidu d'i ma ala ne t'i kota dugukolo kan tugun ala i ka yafa ne ma ala malimatu a bɛ ka kasi fini bɛ ka ɲiga a bɛ ka kasi malimatu sanji sina ka nati Allahu akbar. o y'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko n tɛ ji jigin jamana in na abada fo jurumuntɔ n k'a yirila Musa ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ nka tubi kɔnna a kasira ka kasi dɔgɔ sanji nana Nabila Musa alayhi salam a y'i ɲɛ kɔrɔta a ko ala tɛ kuma k'i yɛrɛ sɔsɔ dɛ a ko Musa jurumuntɔ tubira a ko ala ne bɛ fɛ k'a tigi dɔn a ko n m'a jurumuntɔ yirila n t'a tubilen yirila sa jɔn min tubira ne ala teri don ne t'a yiri e la ne ka yafa ka bon ne ka hinɛ ka bon ni jɔn min tubira ne ala b'i kanu ne yafara ni cɛ in ma ne t'a yira e la Musa an bɛ mun kɔnɔ il est temps wagati sera a sera an ka tubi a sera an ka masa subhanahu wa ta'ala dɔn tubi samantiya ba a fɔlɔ ye ala ka yafa ye malimatu a filanan i ka juguma a lajɛ bani ala ye dɛ ala ni mɔgɔ tɛ kelen dɛ i b'a kɛ mɔgɔ de la a b'a ko n tɛ yafa fo saya malimatu san 20 datigɛndalaw b'an ka du kɔnɔ kɛlɛ fitinin a k'a ta dabila nka an ye caman kɛ ala la dɛ masa in bɛ yafa a ko wa ko ni ale n'i ye jurumu kɛ ale Allah subhanahu wa ta'ala la k'a bɛ na de jurumu bɛɛ de yɛlɛma k'a kɛ baraji ye k'a d'i ma k'i ka balansi giriya n'a ye samanti a bɛ tɛmɛ nin kan malimatu ka yafa i ma ka tila i ye jurumuba minnu kɛ k'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ baraji caman ye k'i ka balansi giriya n'a ye kiyama k'ale t'i malo dɛ ale b'i wele kelen n'a kelen an k'a bila an kunna malimatu juguman ma ɲi dɛ n'i ye juguman kɛ cogo cogo wallahi ni ala yafara tɛ efase dɛ bɛɛ ko b'i kunna n'i tubira ala bɛ se ka hinɛ i la nka kiyama ala b'a yir'i la o y'a dama maloya ye hadamaden ma a tɛ efase dɛ nka a bɛ yir'i la fɛn min juguman kɛ kan'a kɛ an b'a fɔ cɛw ye k'u ka se u ka kulusi jala la k'u kana jɛnɛya kɛ ko musow ka se u ka tafe bolo la ko hadamadenw k'u dusukun contrôler ko ala bɛ filɛli kɛ ka t'o de ma fɔlɔ an dusukun ka tubi an da ka tubi an ɲɛ ka tubi an sen ka tubi an bolo ka tubi o de la i bɛ ni samantiyaba sɔrɔ n tɔ i da la ten n tubira ayi o tɛ k'a b'i ka juguman bɛɛ falen ko k'a kɛ ɲuman ye a sabanan malimatu k'a b'i dusukun ko k'a jɛ pasi a b'i dusukun nɔrɔ malimatu nɔrɔ bɛ yen
nobe dala noro tede ka podi mi ki nya sanu ya ko nga noro ale tede ibe shi climatiser ko do do nya noro la o tede ala ka noro malmatu ni duna hali ko tiene mina ala bo glan siga sitala malmatu ni nafolo tiene bi bolo ni tubira ala be barka do nafolo ina nafolo be sigin ko ayi malmatu ala ka noro abi de unglan ala ka noro abi kanu do jona ala ka noro abi ka teriye ala ka teriya ka fsta je teriya be teriya ta ko fe teriya mi nyoronte teriya ko fe asabana o ya samantiyi anadina ala bi garsige dayele ala on be nafolo fe o munante siga alama nan ko ko de munante siga alama ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من امر يسرا malmatu kabi shansi dayele abe garsige dayele wallahi malmatu kamana gami mbambe kambi jumuni tubi balia ala kota malmatu ambe ka kota mbulula ambe ka kota sena femi ka go ala ka temeje fembe ka we flanka foyai inna allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfir ma dun zalika liman yasha ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة وما وهو النار وما للظالمين من أنصار أي كالندي أي إنتي دونسا فمن كغو على كتم فمبه كودي فلانك فوي أنا توبي كبو فولولا فمن impardonnable أتي يافا والله أتيني تدنيا ماشي إن أشركت ليعبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين ni ma shu buga nyana mate srande foka jewuli Mustafa te flanka fo yake anga tubi kabo flanka fo yala malmatu wati ko ne ni RC lo be 5 ni hakli jigambal mam so dola tubi kadi anyuma malmatu nya fo nga vukalu la katia na kuma kanu na bi hada madin duskuno malmatu anyo mo rekandona kuntede hamadu ko mola malmatu china na bala san wulunvla ate kuma fe ata to fa magutala o san wulunvla ya beke do makando ndila aya beke so makando ndila aya beke alakota dila muna alakota te dugukolo kaminka junka teme flanka fu yakate malmatu ata mo di tamuri muso tabe na koloni flai san wulunvla be muso dumina ba balo abaji abato abana san wulunvla nga san wulunvla in kono nana donkele ata wajulu o de to slame muso kanga to kata wajulu o akai duskuma mado zome duskuna fo ita wuli fo alako man matuka kuma abana ka jugu jiye bana be yo cancer de bana wala laba bi fo ma sorala na yimine do to utaribe sa nga dusukun bana man matuka jugu cancer aka jugu diabète aka jugu tension aka jugu sida ni duskun bana nakaba here bana nyene maya bana here ta ko fetu a duskun kun fita nga tara ndo ala hinena la malmatu jabe fe ka tubi ala ba foko tubi meki kono malmatu kuma la sunyala ata so abe kakasi ya don fana malmatu ka wajuru bo aflanka fo yakan ana tubi shartu san wulunvla chete kuma fe aka ni mo be lisi noir de kan hala ta che yodo muso ay bo moru dalaka na ala dalasa ale de sika beke akeli fata Allahu limalikul haq akeli atola akeli danina akeli akasamanti ala dawla bele dawla herama ni ya danger do ite dawara so dugukolo kan tukuni mi herayima ala mi dale de bido adeli wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allakum yahshudun anga takadala malmatu choufe désert ni de nana kana sebeni nashimi babulu ayar kap mabi abi seben buwa kelimbo ka be fara ɲɔgɔn kan ka bɔ n'a ye ka taa bɛɛ bila ɲama na a bɛ ka kasi ka taa janaba ko ka seliji ta ka n'i jɔ tapi kan a ko ala ne bɛ n'a lajɛ n'i bɛ ala dunan bɛ fɔ jatigi min kɔ ala tɛ ayi
duna fo a jatigi kɔ maa si tɛ fɔ ala kɔ malimatu ala bɛ wele a bɛ wele a b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye nin ka dugawu jaabi san 5 a bɛ na wele a bɛ wele a b'a fɔ ye ko a ye dɔ bɔ san 5 la a y'a jaabi san 2 malimatu i b'a wele a bɛ na fɔ a y'a jaabi san 1 malimatu i b'a wele a b'a fɔ 3 mois i b'a wele a b'a fɔ ko su in na a ye nin ka dugawu jaabi ne yafara o bɛ sɔn mun fɛ jɔn ka tubi sanuya ani dusukun ka taga ala dana aqida dafalen dusukuna siri ka ɲɛsin masa ma a y'i sigi i b'a dɔn ni adamaden tubira ka se degere ma ala b'i jaabi ka se o degere de ma muso in ka tubi kun ɲɛna a ko ala ne ye murubara haramu tɛ taa tugun n bɛna n jigi kɛ ala nka ala n b'a lajɛ n'i bɛ a bɛ kasi la malimatu a ye jɔ ko 2 seli k'i sigi a bɛ zikuru la a ma astaghfirullah 100 wurudi k'a ban a cɛ ka nimoro sonni a kun su dugu tila ala bɛ wa ala tɛ ala bɛ التكبير الله أكبر ثم التكبير الله أكبر ولله الحمد وهو على كل شيء قدير malimatu ala ko a ma ko ne bi k'i lamɛn larosi la ne jiginnen don sankolo laban na ne bɛ k'i kɔnɔ ne yafalen don i ma n y'i jaabi malimatu wallahi astaghfirullah 100 ma ban telefɔni sonni na a ko jinɛ wa mɔgɔ a ma telefɔni ta a commencé a bɛ ka zikiro kɛ malimatu a bɛ ka kasi a bɛ ka ala deli a bɛ ka kasi telefɔni sonni na siɲɛ 2nan a ye telefɔni décroché a y'a da a tulo la a cɛ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a ko wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh a ko karisa i kanu de bɛ n dusukun na bi ala jɔn y'o kanu ta su dugu tila ka t'o genge cɛ dusukun na sa a tɛ cɛ min yɔrɔ dɔn a ko muso n'i tɛ n tɛ muso si fɛ dugukolo kan sini bɛ 3 millions bila kana d'i ma i k'i labɛn k'a ka dugu fɔ k'a ka adresse fɔ ko dɔgɔkun kana ban k'i sɔrɔ bamakɔ dugukolo kan mun bɛ nin se jɔ ma tubi malimatu dugujɛ a ma dugujɛ kɔnɔ koyi a taara kolontigi ka da kongo a ko kolon kɛ n tɛgɛ a yɛrɛ y'i jɔ ka muso lajɛ a ko yala anw bɛ ka min kɛ anw b'a dɔn nkalon don anw b'a dɔn k'an bɛ ka ɲɛnamaya an bɛ ka adamadenw nɛgɛ an mago bɛ se ka ɲɛ cogo min n'o tɛ wallahi anw bɛ ka min kɛ nkalon don a ko n bɛ fɛ i ka murubara haramu n bɛ bɔ 70 d'i ma i ka burkina voyage kɛ malimatu ala de ye ala ye sa tubi kɛ a samantiya tɛ se ka fɔ ka ban kolonifila de tubila a bɛ taa burkina a bɔra burkina na a bɛ taa lomé a bɛ taa cotonou malimatu a bɔr'o la a bɛ taa dubai a b'a ni chine de cɛ bi nafolo bɛ kolonifila bolo a ka bon hakili ma malimatu n'i taara sigilen sɔrɔ a ka bitigi la i b'a dɔn k'a ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ tubi charti a samantiyaba komi nin bɔra ka charti fɔ cogo min ne ta ye a samantiya ye malimatu a sɔrɔla ka taa a cɛ nɔfɛ mun y'a k'a ye a ye tubi min kɛ a bɛ adamaden garisɛgɛ dayɛlɛ ni jɔn tubira ala bɛ yafa i ma ni jɔn tubira a bɛ barika don i fɛ ko bɛɛ la a duguna ni jɔn tubira ala b'i ka ɲɛnamaya i bɛ balo hɛrɛ la malimatu i bɛ balo bonya kɔnɔ i bɛ balo karama kɔnɔ i bɛ balo lafiya kɔnɔ sanu tɛ mɔgɔ lafiya wari t'i lafiya an ye milliardaires ye u bɛ milliard kɔnɔ malimatu bɛna sa don min ko denw ma k'a ye tubi ka segin ala ma ko milliard tɛ foyi ɲɛ jɔn ye k'a t'i lafiya ala bi zikrillah tatma'innul qulub fɛn bɛ dusukun lafiya o ye ala ko de ye ala ka tubi nɔgɔya ko koronnen don kosɛbɛ an bɛ wagati tanga dɔɔni parce que kuma ma ɲi da kelen na an bɛ kuma segin e yɛrɛ ma malimatu k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an bɛɛ se ma kuma minnu ɲɛna o bɔra ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ni fili bɔra min na o bɔra anw kalanden yɔrɔ an bɛ bɔ kuma la yan haza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh